Ӕхсӕв куы атыхсы хӕхтыл фӕлмӕн, Йӕ хъӕбысы бамбӕхсы дӕу ӕмӕ мӕн. Ирӕн йӕ зарджытӕй адджындӕр нӕй, Алолай зары Ирыстонӕн нӕй. Ӕмӕ куы райхъал уа райсомӕй хох, Мӕ Ирӕн ыскувджӕн уый нӕу мӕнӕй рох. Сӕ сыгау сыгъдӕг у суадоны дон, Ӕмӕ ӕнӕдӕу сӕрын нӕу мӕ бон. Ирӕн йӕ арфӕтӕ, Ирӕн йӕ хорздзинад алкуыдӕр махимӕ уӕд. Ирӕн нӕ зӕрдӕтӕ радта мӕнӕ жургӕ, уазӕмӕ бирӕ сӕрӕт. Ирӕн йӕ арфӕтӕ, Ирӕн йӕ хорздзинад алкуыдӕр махимӕ уӕд. Ирӕн нӕ зӕрдӕтӕ радта мӕнӕ жургӕ, уазӕмӕ бирӕ сӕрӕт. Парорero, bororera na na, bororero, bororera na na. Фӕлӕ куы ракӕнынц быдыртыл мӕн, Равдисы зӕххӕн йӕ фарды мӕнӕн. Фенын ӕз урс фӕндаг рухс мын кӕны, Демӕ ӕз фембӕлджӕн уый мӕн уырны. Ӕхсӕв куы атыхсы хӕхтыл фӕлмӕн, Йӕ хъӕбысы бамбӕхсы дӕу ӕмӕ мӕн. Мадау нӕ хауы райгуырӕн зӕхх, Амондджын уӕд, тыхджын мӕ уӕрӕх. Ирӕн йӕ фӕндӕгтӕ Ирмӕ кӕдон сӕус, уыдонӕн разилӕн нӕй. Галиуӕй рахисӕй ивгӕ кӕрӕзийӕ рухс кӕнынц хур ӕмӕ мӕй. Ирӕн йӕ фӕндӕгтӕ Ирмӕ кӕдон сӕус, уыдонӕн разилӕн нӕй. Галиуӕй рахисӕй ивгӕ кӕрӕзийӕ рухс кӕнынц хур ӕмӕ мӕй. Парорero, bororera na na, bororero, bororera na na. Ирӕн йӕ арфӕтӕ, Ирӕн йӕ хорздзинад алкуыдӕр махимӕ уӕд. Ирӕн нӕ зӕрдӕтӕ радта мӕнӕ жургӕ, уазӕмӕ бирӕ сӕрӕт. Ирӕн йӕ арфӕтӕ, Ирӕн йӕ хорздзинад алкуыдӕр махимӕ уӕд. Ирӕн нӕ зӕрдӕтӕ радта мӕнӕ жургӕ, уазӕмӕ бирӕ сӕрӕт. Уазӕмӕ бирӕ сӕрӕт. Афтӕмӕй уӕ бонтӕ хорз уӕд, уӕ изӕртӕ хорз уӕд, уӕ райсомтӕ та ноджы хуыздӕр уӕд. Абон мах ӕмбӕлӕм сымахимӕ. Мӕ аивады изӕр уӕ бон ӕмӕ тымбыл кодтон мӕ алыварс ме мбӕлтты иуыл дӕр, кӕдон сты баст аивадимӕ. Чидӕртӕ баст нӕу аивадимӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ зӕрдӕ сӕ агуры. Зарӕг Мӕ уый хорз у. Мӕ сымахӕн дӕр стыр бузныг иуылдӕр. Бузныг Ирыстоны телеуынынадӕн, кӕй нын радта уыцы фадат, цӕмӕй мӕнӕ абон аивады ирон эстрадон музыкӕйы изӕр арвитӕм иумӕ. Мӕ мӕн фӕнды байдайын ахӕм рӕсугъд хъуыддаг ныл ӕрцыди, уыди тынг раджы. Уӕд мыл ссыди ӕвӕццӕгӕн иу 15 азы. Махӕн уыди иу сыхаг, йӕ ном хуынди Зауыр. Мӕ уыди, мӕнӕ куы зӕгъын гений физика, математика, черчение, архитектура, радиодело. Мах уыдыстӕм чысыл сывӕллӕттӕ мӕ не фсымӕртӕ та уыдысты хистӕртӕ. Алчидӕр ӕй зоны, Харебаты Тимур ме фсымӕр у. Ис ма мын хистӕр ӕфсымӕр, уый та хуыйны Харебаты Валан. Мӕ Тимурӕн уыди йе мбӕлттимӕ эстрадный ансамбль «Айзӕлд». Нӕхи институт хуынди уӕд. Мӕ мах та уыдыстӕм гыццылтӕ ӕмӕ сӕм кастыстӕм, мӕ мах дӕр бафӕндыди гитаратыл цӕгъдын, мӕ зарын. Фӕлӕ нын нӕ уыди гитаратӕ, мӕ кӕмӕн журнал Хаушы лӕппу Зауыр чи уыди, уый ӕрсыди институтӕй, мӕ сарӕзта электрогитара. Ушасты никуы уыди электрогитаратӕ, никӕмӕ. Йӕхӕдӕг ӕй сарӕзта, сылыгӕй кодта сугӕй, струнатӕ йыл бакодта мӕ баикодта. Штеккер уыди афтӕ мӕнӕ токмӕ кӕсы баикӕн чахӕм, тынг худӕг уыди, фӕлӕ сӕдӕ кодта. Мӕ Хсар Иванычыл скодтам, Джыккайты, ахӕм гитарист никуы уыди, мӕнӕ дӕр йӕ фӕлӕ мӕ куыддӕриддӕр баиу кодтам, уыцы лидермӕ афтӕ ток ныццагъта. Дӕнгӕй кодтам. Уый фӕстӕ ноджы тохтӕ райдыдта сӕгъдын ӕцӕгӕн. Хӕвиди нӕ фыццаг опыт. Мӕ усы заурӕн та уыди фсымӕр ис. Уый та у мах ӕмбал, иумӕ схъомыл стӕм горӕт Чъребайы мидӕг, гыццылӕй мӕ кӕрӕдзи зонӕм, мӕхӕдӕг дӕр нал хъуыды кӕнын, Шалозӕй зонын, фӕлӕ абон нӕм ӕрцыди Зӕвӕджыхъӕуӕй, мӕнӕн мӕ зарджытӕй иу азарджын, фӕлӕ ацы зарӕгӕн йӕ история дӕр тынг интересный у. Фыст ӕрцыди нӕвӕдз фыццӕгӕм азы, дыккӕгӕм, нӕ хъуыды кӕнын. Мӕнӕн уӕд уавӕртӕ дӕр нӕ уыд уыйбӕрц, цӕмӕй аранжировкӕ саразӕм. Фӕлӕ нӕм ис ахӕм хъайтар Ӕлборты Владимир, Ирыстоны адӕмон артист. Мӕ уый фесгуыхти, Москвамӕ ацыди, мӕ Эрнӕй куыд ссардта уыцы доллартӕ, уый точно ничи зоны, фӕлӕ сӕ ссардта. Мӕ балхӕдта уӕдмӕ рӕстӕгмӕ стыр рӕсугъд синтезатор. Вот мӕ хаусы синтезаторыл сӕ фыццӕгтӕй аранжировка мӕ зарӕгӕн сарӕзта Володямӕ. Кӕд гӕнӕ ис, мӕнӕ сценӕмӕ рахиз. Хуссар Ирыстоны эстрадон паддзахадон ансамбль сарӕзта Вова. Йӕхӕдӕг бонвӕрны фӕстӕджы ницыуал уыди мӕстӕй, фӕзынди Хуссар Ирыстоны эстрадон ансамбль. Йӕ художественный руководитель у Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Ӕлборты Владимир. Выдающийся аранжировщик, композитор, певец, исполнитель, афтӕ дарддӕр. Нӕ зарӕггӕнӕг Бедойты Тамаз. Фесӕф, фесӕф сӕрд, цӕу лӕппуимӕ, Тохта зӕхх фӕуӕд йе намондимӕ. Калман мын мӕ риу судзгӕ баууылдта, Маст зӕрдӕхалӕн мӕ тых басаста. Афӕлывта мӕ сабыр фыдрӕсугъд, О мӕ худинаг, о мӕ хур, мӕ уд. Сырд хуыссӕны раз радта иннӕмӕн, Къухӕн аласы нырӕг къухдарӕн. Hey чызгай, сӕмӕн, афӕлывтай мӕн, Сайдӕ хуысау ды, уӕд тӕрхонгӕнӕг. Дард хӕххон зымӕг, уалдзыгон бонау, Ныр ӕрымысыд ысфынтӕнӕгау. Афӕлывта мӕ сауӕрфыг рӕсугъд, О мӕ худинаг, о мӕ хур, мӕ уд. Зырд хуыссӕны раз радта иннӕмӕн, Къухӕн аласы нырӕг къухдарӕн. Къухӕн аласы йӕ къухдарӕн. Къухӕн аласы йӕ къухдарӕн. Къухӕн аласы йӕ къухдарӕн. Ныр дӕу чи хӕссы, уый йӕ лӕджыхъӕд. Мемӕ бавзарӕд, кӕд хуыздӕр уӕд. Эй, йӕ топпӕй хъазт, эй, йӕ бӕхыл бадт. Эй, йӕ сӕфгӕ зард, эй, йӕ кӕсгон кафт. Кӕсгон кафт! Афӕлывта мӕ сауӕрфыг рӕсугъд. Омӕ худинаг, омӕ хурмӕ ут. Жыркуышалы раз, радта иннӕмӕн. Къухӕн аласы ныр йӕ къухдарӕн. Къухдарӕн, къух, къух, къухдарӕн. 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 Наласы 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 къухдарӕн. Афӕлывта мӕ цавӕр фыг рӕсугъд. Омӕ худинаг, омӕ хурмӕ ут. Жыркуышал раз, радта иннӕмӕн. Къухӕн аласы нырӕг къухдарӕн. Къухдарӕн, къухдарӕн, къухдарӕн. Шабадабададо, яптаб-тибу-дубипай, дареп-типпи. Къухдарӕн, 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 къухдарӕн. Ваптабадо-баппи-бу-дибу-дипай, падеб-дидо-ди-ди-бу-бу-бу. Ez мӕхи сас хъуыды кӕнын, афтӕ хъуыды кӕнын Бужукы. Фӕнӕртӕ азыл не куыддӕр афтӕ. Все приключения, все наказания их ӕвдыстам. Постоянно. Ой. Мӕ гыццылӕй дӕр артист ӕвдыстам. Сасадыл не махыл. Ефсмӕр балхӕдта Валан кино шыхыны кинопроектор, кино аппарат кино. И вот хебет райдыдтам исын шдәртә, шдәр пистолет мә бди СД пистолет. На Пионерский парк арыстам по сюжету ждәр ковбойский кинота. И вот там и снимали. Стей зәрнут хидебен змәджи чи растухтар амалджа несколько тараф-та вот такие вещи были. Что сножди? Хивил дәрсек рожур әмәд худа гуджин фәлә. Шамазан сразу артист деттә бидис. Ну журен ку кәнәмәд зорга цустар кәнҗисәм. Журга кәнҗисәм цус зорга та филдер. Так я загджан тың дисокждар. Ты даже не догадываешься, шеден загджан ош такке. Инеге нершиттен, рбошиттен Загаманай. Хордамер шиди меме юме дахис дарысмер. Валан хореботы. Аба встречай. Ты всмер. Ай подарок. Бузныг, бузныг. Штыр бузныг, Алан. Мӕнӕ чимӕ сахуыр кодта мӕн сӕрды мидӕг ӕгъдауӕн, ирон зинадӕн. Уыдон сты ме фсымӕртӕ. Мӕнӕ мӕ фарсмӕ бады мӕ хистӕр ӕфсымӕр у. Ирыстоны адӕмон художник, журналист, певец, ну, бирӕ цыдӕртӕ, бирӕ курдиӕттӕ. Еще сказал Вова Габаев, актер, он выставил фотографию с выставки 2014 года. Я и мой сын выставку делали в Владикавказе. Я вчера выставил в Фейсбуке, написано, это мой друг, одноклассник, Харебов Валан. Актер. Актер. Актер, ну актер. Актер, Актердан, хутар актердан. Ну. Ай шу мә нашер хостай. Певец, художник. Ну, художник вачандан, вот. Она Шарж, шарж. Стыр бузныг. Ох. Сӕмӕй мӕхимӕ ӕрцӕуын, куы йӕм кӕсын. Нӕ, нӕ, мӕ гӕххӕтт нӕ уыдис мӕ. Дӕн ӕз фӕрсӕмӕ къафехала мӕ ӕз фӕрсӕтӕ йӕ бисныв кодтон. Мӕ хӕмтӕ мӕ мӕхӕдӕг. Чи баззаджен, чи зоны. Ай гениалон костюм. Хай баззаджен. Хай та ниш айшу. Афтӕ вӕййы. Кӕстӕр сымӕрӕн афтӕ. Мӕ стыр бузныг Ролан дӕ курдиатӕн. Вот мӕ иннӕ ӕфсымӕр та Харебаты Тимур, хъыгагӕн абон гыццыл в общем, фӕлӕ ис зӕрдӕимӕ ис немӕ мӕнӕн ӕрвиты стыр салӕмттӕ алкӕмӕн дӕр Ирыстонӕн. Хадон нӕма проекты дӕр нӕ уыдысты. Мӕ кӕстӕртӕ. Афтӕмӕй ӕз уже мӕхизӕн чидӕртӕ архайдтон. Мӕ федтон киноныв Зара Ив Мандан. Мӕ куыддӕр он меня так поразил, что я не видел, начал ему подражать. И пытался петь. Потом у меня был друг такой, кстати, экс-министр культуры Южной Осетии, поэт Бязров Кромвель. Он принес мне большую пластинку, поет Ив Монтан. Там было 18 ее песен. Не зная языка, я вызубрил все это. Ну, настолько он меня тронул, этот певец. О, ды фӕстӕ мах дӕр. Фӕхъуыст самушы зарджытӕм абон алы райсом май рахизын байдыдта ӕмӕ зары репетиция Но кӕны. нет, я добавлю. Но это не все было. Дело в том, что потом я, потом он мне принес пластинку Шаляпина. Я говорю, где Ив Монтан и где Шаляпин? Это небо и земля. И я начал петь басовые партии, будучи тенором. И настолько поверил, что я гениальный певец, что читой хадмай валямас бырыттан. Мӕ уым тренировать кодтон мӕ хъӕлӕс. Бынӕй та хъаздысты футболисттӕ. Мӕ афтӕ хӕссыс, хайдам чиу. Хай курагурдиад мал сидишь пардасозы. Біз уже почти рагуттан ма. Мӕ райгуырди семимесячный мӕ хъама. О, да шизагон шизон хай жур хай дусагна. Мӕ мой дорогой дядя Хазби Гаглоев, вот, который я назвал Де Ниро, такое у него лицо было. Вот он моей бедной мамочке говорит, хаш гитлдам шамен қава аппардамай. Шамен да аппардамай. И вот теперь из вот этого такого маленького комочка беспомощной плоти выросла махина, я думаю, все-таки осетинской эстрады и вообще культуры. Извините, я как могу так говорю. Мӕйрын кӕд ды дӕ актер? Актер надан издан самодеятельный певец. Значит, нын къамазарай зарӕг махӕн. Там сабуавсы. Je ne rêve plus, je ne fume plus, je ne m'aime plus d'histoire. Je suis sale sans toi, je suis laide sans toi, comme une orpheline dans un dortoir. Je n'ai plus envie de vivre ma vie, ma vie cesse quand tu pars. Je n'ai plus de vie, même mon lit se transforme en petit gare quand tu t'en vas. Je suis malade, complètement malade. Quand ma mère de le soir et qu'elle me laisse seule avec mon désespoir, je suis malade, complètement malade. T'as vu, je ne sais jamais quand tu parles, on sait jamais où. Et ça devient bien pesant que tu t'en fous. Scheißarmamen Schaman, Noachtai de Man, Nou de zerde felman, en dan Нӕй мӕ уарзтӕн кӕрон, нӕ дӕлталынг мӕ бон. Ох, куы ма дӕ фенин, стӕй ма бакӕнон, о цъаммар рӕсугъд, Бонвӕрон мӕ стъалы, куыд ма сӕрон ныр Цхинвалы. Ниуын стаугӕ дӕ ном, дуды уды хъӕдгом, кӕд ӕфсонӕн дӕ тӕргай, уазал мӕ уад. Мӕ уарзт мӕлӕтджай, дӕ мӕ низ мӕлӕтджай. Мӕ сӕрд нывондӕн уӕвгъау, бынтон дӕ бынтон, мӕ бон никкалдысты мӕлӕтджай, дӕ мӕ уарзт мӕлӕтджай. Ахыз уӕларвон удӕй конд, бынтон куы на зонд. Эй, дӕтты нысон, мӕ туг ныссур. Cet amour m'a tué, et si ça continue, je serai seul avec moi, près de ma radio, comme un gosse idiot, en écoutant ma propre voix qui chantera. Je suis malade, complètement malade, comme quand ma mère sortait le soir et qu'elle me laisse seule avec mon désespoir. Je suis malade, c'est ça, je suis malade, je m'appelle de ton amour, tu m'appelles de ton amour, j'ai les cœurs comme la malade, elle reste barricade. Tam, je suis malade. В далеком 1954 году в небольшом городе Сталинир в родне моей любимой бабушки Анны Харебовой у брата Володи Харебова, многоуважаемого и всеми любящей Анечки Гаглоевой, родился крохотный маленький мальчик. И весил он всего 700 грамм. Вы вообще представляете, 700 грамм – это какой маленький комочек. Такие дети с таким весом, обычно их направляют в инкубатор. Но родители решили, что сами смогут воспитать этого ребенка и забрали домой. Но сейчас самое главное и самое забавное в этом рассказе. Значит, коробку от обуви для обуви застелили овечьей шерстью, комбилой. Уложили туда малыша и положили под печку. И таким образом получился в домашних условиях инкубатор. Как видите, из этого крохотного малыша появился, во-первых, хочу сказать, акцентировать на этом, что безумно красивый мужчина, безумно. Весь город был. Вот. Про мужчин так не говорят. Симпатичный. Нет, безумный, безумно красивый мужчина. Патриот своей родины. Потрясающий композитор. Великолепный музыкант. Наш любимый, наша гордость. Бужук Харебов. Я тебя очень люблю, ценю, просто обожаю тебя. Спасибо. Дай Бог, чтобы ты еще много лет присутствовал на этой земле. Это очень важно. И самое главное, конечно, творческих тебе успехов. Нанизме амунчину. Спасибо, моя хорошая. Спасибо. Дарддӕр кӕнӕм нӕ абоны рӕсугъд изӕр. Мӕн фӕнды мӕ уын равдисон иу гыццыл рӕсугъд чызгы. Кӕсы йӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ уже сарызта эстрадӕйыл. Мӕ мын афтӕ ма рауайӕд хионизм Харебатӕй уый дӕр. Харебаты Марта мӕ зарджытӕй сӕ иу зары. Я бы хотела сказать пару слов. Вадим Владимирович, спасибо вам большое за то, что вы подарили нашей Осетии, нашей республике такие песни, потому что, к сожалению, таких песен уже не пишут. И это большая редкость, и спасибо вам за это большое. Спасибо. Марта, для тебя еще напишем хорошую песню. Спасибо, я буду ждать. Спасибо. Это известная песня Вадима Харебова, называется «СДВН». И как-то мы встретились с Вадимом Владимировичем, и он мне сказал: «Марта, у меня есть вот такая песня, ты ее знаешь. Я думаю, что ее можно сделать в современной обработке. Может, ты попробуешь ее?» Я еще раз послушала эту песню, я ее и так знала, ее и все знали, она очень известная, популярная. И я подумала и сказала, а почему бы и нет? Можно ее сделать в современной обработке, сделать кавер, чтобы песня жила дальше. Но были проблемы с текстом. Все-таки песня была мужской, и Да, от первого лица. И я ему позвонила и сказала, ну как мне переделать так, чтобы я смогла ее спеть? Ну вот как от женского лица спеть эту песню? Он мне сказал, очень просто, вот смотри. Это было все потом по телефону. Ты поешь «Ды мӕнӕн зарджынӕ», «Ды мӕнӕн дарджынӕ» и так далее. Уже пошло по тексту какие-то исправления. А Мы потом уже- переделали, да, от Да. мужского В рода в женский род. То есть ты поешь то же самое, рташирагы, автохойне зарак. Ну, дуа номани. Да, два названия. всего. Здаван дар чахунди здаван фаласти адам мам жиртой рташирагы дам назарыс шайр ташираг зайнтер хузан схут. Фала адаман ваттер са ивзак хуздер вен байда. Мә фер ташираг куттой мә тенгиз патти ашыном ашы зараги лафтезагам. Бузныкден Марта аштыр бузнык. Это вам спасибо. Спасибо. Ашы зараган та кәшім әфәнді азаран смахан ис яхи истори. Мә истори офта. Alle adaymagen я зәрдә инкарантис я фид бестел рыст я фид бесте варзун жинадма. Юраста гудима из зонутай бираз фәшартан фале жажка фалаю алхаттар уттанам alle мейдер alle концерттер фала шәргә куттунум ма юзин раста күршеди. Дафта сымаг боттастам лепутима ма фендаг рөхкәттуй ма хкәдуди дуэмэй. Ма надар связуди. Навацамост телефон накуста. Фендаг най мидагай куды кенис кудысты кестерта кудысты хистерта кудысты ирон адам. Ма афтамай ахам кудыта мидаг бадге райгурди мана ашы зарак махойны уд фендер. Хохребней комырдам дымгеми хессе Атухы енметы ревдауы Дарт фендагыл иунегут тухен текене Леуахие уленты фейлауы Ech kudre sucht fletches gai Ach der menfeze Ma kema feliş meney tergaye Ruh sirdemler ton legav Albom kese Ir fezmen gastun erevdawe Arevdaw hey mevut fende Istefed latachin خشومه Barevdam خوخمه بده Artxerin keyve varsın zilagey Zare gayfı salırden Halkeyudur şer Uşı saure suğdı zerde sagay Eme xoxey bıdırme Aşı sırxizer Alkevl der varzon jinad baytav Хохы рӕбынӕй комырдӕм тар дымгӕ тӕхы, Атухы йӕ нымӕты рӕвдауы. Комӕй коммӕ иунӕг уд хуссармӕ тӕхы, Леуахийӕ улӕнты фӕйлауы. Барӕвдау, хей, мӕ уд фӕндыр, Ыз дӕ фӕдыл атӕхин Хуыцаумӕ. Барӕвдау хох ӕмӕ быдыр, Арф хӕрын кӕй уӕ уарзын ыз рагӕй. Барӕвдау, хей, мӕ уд фӕндыр, Ӕз дӕ фӕдыл атӕхин Хуыцаумӕ. Барӕвдау хох ӕмӕ быдыр, Ард хӕрын кӕй уӕ уарзын ыз рагӕй. Ард хӕрын кӕй уӕ уарзын ыз рагӕй. Владимир Георгиевич, кӕд гӕнӕн ис, ды дӕр рохост кӕн мӕнӕй истытӕ зӕгъ. Бирӕ хъасткӕнинӕгтӕ мыридӕгӕй. Иу-дыууӕимӕ гыццыл уыдтӕн ӕз мӕ ӕрбасыди хӕдзармӕ. Ме фсымӕримӕ дӕр бӕлттӕ уыдысты ӕмӕ ахуыр кодтой. Мӕ-иу хъуыддаг уымӕ куы базыдис, мӕ-иу сӕгъдын куы райдыдта мӕ зарын тайдта. Гыццылӕй гыццыл дӕн мӕ музыкальный скъоламӕ ссыдтӕн, уже мӕм нӕ уыдис ахӕм стремление, ахӕм искусствомӕ, музыкатӕм. Мӕ косдӕр иу мӕ хиу хӕлиуӕй баззад, ахӕм я удовольствие куы хъуыстон ахӕм стыртӕ. Мӕ уже бонвӕрон уже взрослеть кодтон раздӕр, конечно, мӕ уыдам куыд йӕ зӕгъын. Уже бонвӕрон эдоди звезда уыди, конечно, ма много хотар приятно уыди сӕ концерттӕм босӕн. Иу концерт дӕр почти никуы уагътон. Хотя сӕм дуӕрттӕй тыдтой, бынӕттӕ дӕр иу джына уыди, чи подокурик дӕр иу рӕвдысты. Зай-зӕгъджынӕн афтӕ стӕй уыйбӕрц бакодта Вовамӕ бонвӕронмӕ ӕрбацыди. Стӕй уый фӕстӕ Джыккайты Хсаримӕ сарӕзтой ансамбль «Мемориал». Мӕ уым дӕр йӕхи равдыста куыд зындгонд ирон сӕгъдӕг инструменттыл. Стӕй дарддӕр зарджытӕ фыссын байдыдта, хӕдӕг дӕр ӕй зонут. Хеуал азы лӕггад кӕны Ирыстонӕн. Мӕ дын стыр бузныг уый тыххӕй. Уӕлахиз у. Дарддӕр кӕнӕм мах нӕ абоны концерт. Мӕн фӕнды ашы сценӕмӕ рахонын адӕймагы кӕсы йӕхи куыддӕриддӕр бамбӕрста, уый фӕстӕ мах фарсмӕ аивады мидӕг. Мӕ йӕ тыхтӕ абоны онг дӕр дӕтты фӕсивӕдӕн. Хъомыл кӕны мӕнӕ афтӕ чысылӕй адӕмы, кӕдон стӕй рахизынч сценӕмӕ, мӕ мӕнӕ мах куыд сӕгъдӕм гитарӕтыл, афтӕ сӕгъдынч. Уый кусы иу цалдӕр коллективимӕ. Мӕ йын уый тыххӕй Ирыстоны номӕй ӕз журын стыр бузныг. Бонвӕронӕн йӕ къухдариуӕггӕнӕг уыди тынг бирӕ азты мидӕг мах иумӕ куыстам. Йӕ фыды фӕрсы бахаудыстӕм гаражмӕ. Йӕ фыдӕн ди гараж, махӕн та нӕ уыди бынат, кӕм репетици кӕнӕм. Мӕ уым ӕртымбыл стӕм. Мӕ афтӕ ӕнхъӕлдтам, ӕрбасӕуджын фӕлладӕй куысты фӕстӕ мӕнӕ фӕсурджын ӕврдыги. Йӕ машинӕйы бынатӕн рчахстам. Фӕлӕ уый бӕсты ацыди, мӕнӕн хъуыста, мӕ куы фӕхатыдис, то мах нӕ бон цыдӕртӕ уый, алцыдӕр нын сарӕзта, цӕмӕй мах размӕ расӕм ӕмӕ кӕй ссыстӕм Бонвӕрон Георгий Николаевичы фыды Эттерджис хӕусы хъуыддаджы мидӕг. Гуычмӕзты Георгий, Хуссар Ирыстоны адӕмон артист. Мах ӕмбал. Ну что, Вадим, прекрасно для тебя сделали праздник. Собрали твоих близких друзей, старший брат твой присутствует здесь, друзья. Ну что, наша жизнь прошла вместе уже больше 60 лет, мы с тобой дружим. Я хотел это оставить в секрете, но, как говорится, не спрячешься от истины. Вадим, это зӕгъын ӕмӕ тынг рӕсугъд музыка фыссы. Зӕй хатын куыд мӕнӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ гениальный композитор у, гениальный. Уый у мӕнмӕ гӕсгӕ. Ерын иннӕтӕм куыд хъӕуы, не зонын. Куы байдыдтам аивады кусын, музыкӕйы сӕгъдын, хевӕд ерынмӕ Вадим фыссы зарджытӕ. Мӕ зарджытӕ йӕ фылдӕр, фылдӕр нӕ программӕйы уыдысты Вадимы зарджытӕ. Мӕ алы хатт дӕр уыдысты тынг популярнитӕ. Бирӕ зарӕг ферох кодтам. Фӕлӕ-иу кӕддӕриддӕр кӕддӕр-иу афтӕ ӕрымысын байдайӕм ӕмӕ фӕдис вӕййы, ай дӕр дӕм мӕ зарӕг уыди. Мӕ та йын ражурын, мӕ ӕрымысын йӕ зарджытӕ. Мӕ ерын дӕр адӕмӕй уарзын чи, уарзын чи йӕ музыка, уарзын чи йӕ. Куыст. Ӕмӕ цыдӕриддӕр аразы, аразы хорз. Ӕмӕ уый тыххӕй стыр бузныг. Стыр бузныг, стыр бузныг, Георгий. Георгий Николаевич, мӕ афтӕ куы хъуыды кӕнӕм, нӕ гастролтыл мӕ ӕрымысӕм, ахӕм ницы хъуыды кӕныс, мӕ необычный хъуыддаг афтӕ мах уым, куыд артист, афтӕ алы хатт дӕр уыдыстӕм гастролты, зарыдыстӕм зарджытӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иу хатт ныл, иу хатт нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр хатт ныл ахӕм ме рцыдимӕ фӕсӕссыдыстӕм районы центрмӕ концертмӕ. Мӕ фӕсӕссыдыстӕм мӕнӕ театры фӕзыл. Мӕ уым обычно фӕсивӕд лӕууыдысты мӕ сӕ рӕстӕг ӕрвыстой. Мӕ Чъребайӕн сӕ фӕсивӕдӕй иу лӕппу мах ӕмбал уыди. Мӕ Георгий Николаевич ахъӕр кодта машинӕ. Хам, дам, шылӕу сразу дам немӕ концертмӕ. Ой, дӕр схызти мӕ, сбадти, мӕ немӕ рацыди. Ерын концерт сӕ мах бонвӕрон сӕм, сӕгъдӕм, зарӕм уым, ӕмзагъд кӕнын чадӕм, сӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ. Мӕ адон цалынмӕ ӕз цыдӕртӕ зыдтон, уӕдмӕ фалейӕ уым ӕддӕр афтӕ районы куы вӕййыс, уӕд дын концерт размӕ ӕгъдау хуынтӕ ӕрбахӕссын байдайынц афтӕ. Уӕд афтӕ уыд, ерын ерын афтӕ нал у, фӕлӕ уӕд адӕм цъус хуыздӕр сардысты, удымгидӕг хъӕлдзӕгдӕр уыдысты мӕ. Уыцы лӕппуимӕ ӕцӕгӕн уым скуывтытӕ кодтой. Мӕ Георгий Николаевич рахызти афтӕ. А сейчас для вас поет Александр Джиоев. Мӕ мын Георгий Николаевич мӕ Александр Джиоев сюрприз сарызтой. Шура, выходи. Ахонут мӕ хорз хӕлӕрттӕ Аланты бӕстӕмӕ мӕн. Уым сӕрӕнч нӕхи ирӕттӕ, уыдонӕн ӕфсымӕртӕн. Бадарут мын Леуахийӕ, уазал донӕй баназон. Бамбарон йӕ уды мӕйӕ, ӕз йӕ фыртау бауарзон. Бамбарон йӕ уды мӕйӕ, ӕз йӕ фыртау бауарзон. Хуссар фарс рӕвдыд у хурӕй, хуссар фарс фыдӕлтӕм хид. Кӕд дӕ зӕрдӕ конд нӕу дурӕй, уӕд йӕ хъӕбул хон дӕхи. Бадарут мын Бӕгъиаты, ноггӕнӕг суарз бадарут. Ӕмӕ уӕд жӕнӕт бынаты мӕн кӕстӕрӕн агурут. Ӕмӕ уӕд жӕнӕт бынаты мӕн кӕстӕрӕн агурут. Ахонут мӕ Жаны коммӕ, нӕзы бӕлӕсты бынмӕ. Амонд кӕд кӕсид мӕ коммӕ, сард кӕд бахудид мӕнмӕ. Аудӕт мыл Чъребайы жуар, раттӕд ныфс мӕ зӕрдӕйӕн. Сӕрфӕрнӕй ирӕтты хӕзар, сӕрды ныфс ды дӕ мӕнӕн. Сӕрфӕрнӕй ирӕтты хӕзар, сӕрды ныфс ды дӕ мӕнӕн. Ахонут мӕ хорз хӕлӕрттӕ Аланты бӕстӕмӕ мӕн. Уым сӕрӕнч нӕхи ирӕттӕ, уыдонӕн ӕфсымӕртӕ. Бадарут мын Леуахийӕ, уазал донӕй баназон. Бамбарон йӕ уды мӕйӕ, ӕз йӕ фыртау бауарзон. Бамбарон йӕ уды мӕйӕ, ӕз йӕ фыртау бауарзон. Уыдон дӕр та ӕмзагъд кодтой дӕуӕн сеппӕтӕй фылдӕр. Афтӕ мӕ худӕг суди. Концерты фӕстӕ фӕстӕмӕ фӕсӕм автобусы. Ма еран аба бонварон лӕппутӕ мӕ сауи афтӕ бадымӕ. Хӕрын алы бон репетиция кӕнӕм, сӕгъдӕм. Ай рашид иу зӕрдӕ кодта, мӕ там загъта иу рахаста. Шурик Джиев Александр, наш друг. Фидару. Ардӕм куы цыдыстӕм, мӕнӕ записмӕ, уӕд мын Шурик афтӕ, никуыдӕм, никуыдӕм зарыдтӕн сценӕ, уидам далӕ кӕд уыди. 100 азы размӕ дам, мемӕ дам ма кодтат, мӕ дам, мын дыууӕ бадардтат, мӕ дам, мӕ сценӕмӕ ратӕпп кодтат. Мӕ дам, уый тыххӕй азарыдтӕн, мӕ дам, ерын та куыд хъуамӕ азарон. Ӕз ын ерын та зарыс ӕгъдауӕн, ӕгъдауы мидӕг. Ды ӕгъдау кӕныс махӕн, ӕгъдау кӕныс зарӕгӕн, ӕгъдау кӕныс Ирыстонӕн, де мгӕрттӕн. Мӕ уый тыххӕй дын стыр бузныг, кӕй нын азарыдтай ахӕм рӕсугъд зарӕг. Мӕн фӕнды дарддӕр ацы сценӕмӕ рахонон мӕ хорз ӕмгары, зындгонд лӕппу Ирыстоны кӕсы абон Ирыстоны аивадыл мӕнӕ Шалас кусы уже йӕ куыстытӕ иуылдӕр разындысты. Мӕ алчидӕр зоны, йӕ зарӕг дӕр алчидӕр зоны. Игорь Тасо! Я горд, и мне очень приятно, что Вадим, он же Бужук, в это время можно поаплодировать, потому что это его народное имя, что он пригласил меня на сегодняшний вечер. Я говорю Всевышнему большое спасибо, что живем вместе в одно время в Южной Осетии. Могу с гордостью сказать, что таких песенников практически нет. Он единственный у нас в Осетии. Я бы сказал, что и в Советском Союзе он был редкой личностью. Только за песню «Фендерескунд» он должен был родиться в Южной Осетии. И я горжусь этим. Песню, которую я сейчас хочу исполнить, конечно же, это песня Вадима. Мне с детства нравится их творчество. Для меня Бон Ворон и все ребята, каждый из них, были всегда тем добрым маяком, которые нам подсказывали, какой вкус нужно иметь. И более того, они в нас прививали то чувство, когда мы всегда с высоко поднятой головой представляли нашу родину за пределами Осетии. Это очень-очень дорогого стоит. За это отдельное, конечно же, спасибо. Но с детства мне нравится стиль блюз, поэтому из тех редких песен, когда Вадим написал в этом добром стиле, я думаю, вы мне поможете. Песня про наш красивый город. И называется «Цхинвал Сталинир». Я думаю, ребята нам помогут. Да? Куыд лизы рӕстӕг айафӕн нӕй, Куыд ивы бӕстӕ, куыд ивы мӕй, Фӕлӕ нӕ ивы зӕрдӕйы арт, Ӕмгӕртты мысӕн, куы вӕййӕм мах дард. Диссаг у диссаг, нӕ зард, Зӕрдӕйы ахизы дард. Чи йӕм фӕхъусы кӕугӕйӕ, чи та кӕс. Жилмассив текстиль, царзмӕ Шанхай. Уарзӕм уӕ бирӕ, амонд уӕ хай. Диссаг у диссаг, нӕ сӕрд. Ӕхсӕвӕн агурӕг дард. Фӕлӕ цы агурӕм, уый мӕнӕ нӕ разы куы и. Гафез Московский, вокзалы фӕз, алкуыдӕр сӕм уарзгӕйӕ кӕс. Пивзавод БАМ, гыццыл Шанхай, уарзӕм уӕ бирӕ, амонд уӕ хай. Ирӕн йӕ зӕрдӕ Цхинвал, Сталинир, махӕн нӕ горӕт калы ӕфсир. Никуы нӕ уыдтӕ алантӕн уӕлдай, уарзӕм дӕ бирӕ, амонд дӕ хай. Уарзӕм дӕ бирӕ, амонд дӕ хай. Цхинвал, Сталинир. Зӕгъинӕгтӕ бирӕ сты, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ зарӕгӕй алчидӕр загътам, цы нӕ фӕндыди зӕгъын, нӕ рӕстӕг телевидение уыйбӕрц нӕу. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ стейджын концерт, мӕ кӕм фӕфылдӕр кӕнджыстӕм не мгӕртты дӕр, не мбӕлтты дӕр, мӕ зарджытӕ дӕр фылдӕр уыдзысты. Уыцы концерт уыдзӕн мӕ нӕ фехъусын кӕнджыстӕм иуылдӕр, фӕлӕ мӕн фӕнды абон зӕгъын, Хуссар Ирыстоны телеуынынадӕн стыр бузныг, кӕй нын радтой ацы фадат. Мӕ афтӕ зӕгъӕм, хай у, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм изӕртӕй фыццаг. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ махмӕ Ирыстоны ис ноджы бирӕ рӕсугъд аивады кусджытӕ, эстрадӕйы, мӕнӕ мӕ фарсмӕ бады Гуычмӕзты Георгий Николаевич, дӕлӕ уым бады не фсымӕр Ӕлборты Володя, уымӕн дӕр ис зӕгъа, Игорӕн дӕр ис зӕгъа, Тамазӕн дӕр ис зӕгъа, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ шас фылдӕр рӕсугъд изӕр равдисӕм Ирыстоны эстрадӕйы аивады. Уас фылдӕр уыджемӕ ма Ирыстон дӕр ачен цъус фӕхъӕлзӕгдӕр уыджен. Нӕ зын рӕстӕджы уый дӕр хъӕуы хъуамӕ мах адӕмӕн дӕр цыдӕр ныфс дӕттӕм, цыдӕр рӕсугъддзинад дӕттӕм, цӕмӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕлахиздзинадмӕ. Мӕ ирон зарӕгимӕ тагъддӕр ӕрбасӕуджынмӕ стыр бузныг. Кӕд гӕнӕн уӕд мӕ мӕ фарсмӕ рахизут. Абон мах мӕнӕ баззайдзыстӕм, ӕрбастам цыдӕр определенный миссиимӕ. Сӕмӕ раарфӕ кӕнӕм не скъолайы рауагъдонӕн. Вадим. Мӕ фӕнды раарфӕ кӕнӕм. Кӕд гӕнӕн дӕтмой дӕр рахизут сценӕмӕ мӕ раарфӕ кӕнӕм нӕ рауагъдон Харебаты Вадимӕн. Ӕз дӕр мӕхи дӕр Харебаты хӕрӕфыртӕн, так что Мах хъуыды кодтам, шы ӕгъдауы дискӕнӕм мӕ ахӕм мӕ шыдыстӕм мӕ нӕ фӕнды ӕмбаллор кӕнын ныв кӕсынӕн зӕрдӕ радтой нӕ училище директор Засеты Сӕрмӕт мӕ ныв ис Коста. Иу лӕрӕзон Коста ирон адӕмӕн чи у? Ирон поэзи патриарх. Мӕ символично уый у, что мах лӕвар кӕнӕм Костайы ныв ирон поэзи патриарх, ирон эстрадӕ патриархӕн, патриотӕн, мӕ уӕздан адӕймагӕн Харебаты Вадимӕн. Стыр бузныг уын уӕ лӕггадӕн, ирон адӕм куы лӕггад кӕнут мӕнӕ ма Дыгъуызты Ляна дӕр фӕндыд уӕ ныхас зӕгъын, мӕм байхъусӕм. Вадим, уӕ хорзӕхӕй, бар нын раттут, цӕмӕй уын раарфӕ кӕнӕм мӕнӕ абоны диссаджы боны. Мах ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ, ахуырдзаутӕ сӕрбӕрзонд стӕм сымахӕй. Мах ӕрмӕст афтӕ нӕ зӕгъдзыстӕм, ӕмӕ сӕрбӕрзонд стӕм Ирыстоны иуыл стырдӕр композиторӕй, фӕлӕ ма ӕз мӕхицӕн бар ратдзынӕн, цӕмӕй уӕ схонон легендӕ. Ӕмӕ не скъола та у легендарон скъола сымах хуызӕн рауагъдонты фӕрцы. Ӕмӕ уын зӕгъӕм стыр бузныг, нӕ сӕрӕй уын ныллӕг кувӕм. Сымах стут цӕвиттон мӕнӕ нӕ фӕсивӕдӕн, кӕцытӕ абон сты немӕ, стыр зӕрдӕрайгӕ ӕрбацыдысты, уыдон дӕр уын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы арфӕ кӕнынц. Ӕмӕ ма нӕ фӕнды, цӕмӕй бирӕ азты ӕхсӕзӕм скъолайы ном дӕр ӕмӕ Ирыстоны ном дӕр бӕрзонд хӕссат. Мӕ сӕрӕй уын ныллӕг кувын ӕмӕ уын стыр бузныг, кӕй нын стут, мӕ ма мах рауагъдон кӕй стут, уый тыххӕй. Стыр бузныг сымахӕн, стыр бузныг. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ афон у мӕ ӕхсӕзӕм скъола сывӕрой ас скъолайы сырӕзтис Хуссар Ирыстон ансамбль Бонвӕрон. Ӕви нӕ фаг кӕны. Мӕн ӕй бакӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ мах иуылдӕр урге рацыдыстӕм. Стыр зӕрдиаг бузныг ын журын, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ӕхсӕзӕм скъола ноджы бирӕ, бирӕ, бирӕ зындгонд Ирыстонӕн адӕм род, мӕ ном лӕнч, адон сырӕзысты, байрӕзысты мӕ. Ирыстонӕн алчидӕр йӕ удӕй гыццыл, гыццыл нӕ фӕлӕ стыр кӕрт балӕвар кӕнджын мӕ Ирыстон стырӕй стырдӕр кӕнджын мӕ бузныг сымахӕн кӕй ӕрбацыдыстут. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Бузныг. Уӕларвыл калд сыгъзӕрин, Нывгӕнӕг у бӕрзонд. Ыз ахӕмы цард ссарин, Ирон фӕндыры сконд. Уӕд дыл зӕрдӕйӕ базарин, ӕмӕ нӕ фаг кӕнид бон. Мӕ риуыл дӕ сыздавин, бӕрзонд, бӕрзонд. Фӕндыры сконд. Ис фӕндаг.